Goria mwtai nainani bagwi nokni ongkhorwi thangmani kwmajak siklani mang kwthwi rubber bwlwngo khachijak mankha. Thwinaini mung Robi Kumar Debbarma, patimung Champanagar outpost ni bising khopjak Subamoni Para amchaio. O patimung bwtharjakma da kwlaikha eba sak sak thwimani police cherwi naimungo ongkhorjak. Patimungo sawi mankha, thanai 4 salo Goria mwtai nainani bagwi nokni ongkhorwi thangmani Robi Kumar Debbarma mungwi. Bini nok Jainia bwkhaksini Champanagar outpost ni bising khopjak Subamoni Para amchaio. O salni sarikni bwkhak nokni bororok rutugwi manliya, nogobo kiphilwi phaliya Robi Kumar Debbarma. Nok nukhungni borok yang ayang rutuk laibo mungsa thaiwi phano manliya. Koktwi salni sanja jorao Champanagar outpost o sajakha. Tang salni phungo Subamoni Parani kwrwngsa thaio 1.5 kilometer hakchalni rubber bwlwngo mang kwthwi lolai khachijak mankha rubber bwlwngo samung tangnairok. Logi logi no o patimungno kitingwi Champanagar outpost o koktwma horjakha. Koktwma manwi police patima thaio thangkha tei Robi Kumar Debbarmani mang kwthwi tikhlaiwi postmortem ni bagwi GB sakhamnogo twlangjakha. Tang salo GB sakhamnogo morgo tonijak mang kwthwi twiwi Champanagar outpost ni tangphang o patimungno twi khuk khengkha. আমার কাছে খবর আছে, শুভমণি পাড়াতে একটা জঙ্গলে, হ্যাঁ, নাম হলো রবি কুমার দেববর্মা, বয়স 50। সে বাড়ির থেকে 20 তারিখ, 20-4-2024, তখন বাড়ি থেকে বাইরে গেছে গা, হ্যাঁ, বেরিয়ে গেছে গা গড়িয়া পূজা উপলক্ষে। গড়িয়া পূজা উপলক্ষে থাকছে। এরপর খোঁজাখুঁজি পর আজকে সকালে 5:30, 6টার দিকে, আজকে সকাল, আজকে ডেট হইল 22 তারিখ, হ্যাঁ। এরপরে রাবার যে সময় কাটতে যাই জঙ্গলে, তখন মানে এরা দেখিয়া ওই বাড়ির লোক এরা খবর দিছে। অতটুকুই আমার কাছে, এরপরে গ্রামের লোক আমার কাছে খবর দিয়া এরপরে আমরা বাগানে যাই দেখি এই অবস্থা, মানে ঝুলন্ত অবস্থা পাওয়া গেছে এই। প্রাথমিকভাবে জানা গেছে নি কি কারণে আত্মহত্যা করছে বা কি কারণে ওনার মৃত্যু হয়েছে? এমন তো কোনো আমার কাছে খবর বলছে না। সে মানে গড়িয়া পূজা উপলক্ষে গেছে, অতটুকুই আমার কাছে খবর। কোনখানে গেছিল? ওই গ্রামে পূজা হয়েছিল। যেহেতু এতদিন ধরে বাড়িতে যায় না, তো এই এরপর পুলিশের কাছে জানাইছে। মিসিং ডায়েরি করছিল তারা? না, না, করছে না, কালকে শুধু জানাইছে। কালকে মনে করো সন্ধ্যা 7টা 8টার দিকে আইছিল। কতটুকু দূরে পাওয়া গেছে বাড়ির থেকে? বাড়ির থেকে ওই মনে হয় 1-1.5 কিলোমিটার। ওনার নাম কি? রবি কুমার দেববর্মা। বয়সটা কত? বয়স 50। কি কাজ করতো উনি? এমনি ওই জুগালি মুগালি করতেছে, মানে দিন আনে দিন খাই। Patimungno kitingwi police sakha, obo sak sak thwimani kaisa mamla swnamwi police cherwi naimungo ongkhorkha. Patimungo bwtharjakma da kwlaikha eba sak sak thwimani abo postmortem report maya sak mungsa phano sawi maya hwnwi sakha. O patimungno kitingwi Champanagar amchai Subamoni kamio tabuk kha khammani mwnak boyar sipchajak.